The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Kumusta ka kadin itanbiag ko siya kadipay ti malaglagip mo no siyak man bilang tikas mo damagin sikat inag ar-ara pape. Siya dito'y awan pagdanagan kasarsaritak daytoy ladawan ket kada awag mo telepono isut dengge daytoy barukong ko. Latta kaniyak dadayta timek mo no manggegak umanayen dungo aliw-liwat nagrigaten long distance nga ayan iden na ti iliw ken panas naginat ti oras
na